Хәерле көн, хөрмәтле дуслар, хәерле көн барыгына ла һәм безне караусылар. Шулай итеп, без бүгенге көндәге башкорт телендә Асылташ дебат уеннарын дәвам итәбез һәм бүгенге безнең тема был палата сит телдәрде өйрәнү, туган телдәргә карата һөюде һәм игътибарды кәметә дип исәпләй, дип тема яңгыраны. Шулай итеп, без уеннарны башлайбыз һәм дә инде һәрбер спикерга чыгыш ясау өчен 4 минут вакыт биреләсәк, ул вакытты тулыгынча кулланырга тырышыгыз. Һезгә уңыштар барыгызга ла һөйләгәндә үзегезнең ябай телегез менән берничек тә бер кыенлыктарыгыз да һөйләргә тырышыгыз, ничек бар, ничек беләһегез, ничек әзерләндегез. Хәзер без һүзне асылсы хөкүмәттең беренче спикерына бирәбез. Һез әзерме? Әйе, мин әзер. Һезгә чыгыш ясау өчен 4 минут вакыт рәхим итегез. Алмыгыз, кадерле достар. Минең исемем Атангул Ганисам һәм инде мин хөкүмәттең премьер-министры булам. Бүгенге безнең тема ошайтып яңгырай. Был палата сит телдәрде өйрәнү, туган телдәргә карата һөюде һәм игътибарды кәметә дип исәпләй. Һәм бұл теманы әзрәк асыклап асыр өчен мин әзрәк статистика һезгә яңгыраткым килә. 2010 елдагы перепись буенча безнең башкорт телендә 65% башкортлар гына һөйләшә дип мәгълүмат бирелде. Димәк, 35% башкортлар тулыгынча башкорт телен белмәйләр. Нимә турында бұл статистика әйтә? Димәк, безнең башкортлар урыс телендә һөйләшеп, бәлки инглиз телен өйрәнеп, үзенең телен оныталар, чөнки игътибар һәм һөю әвәя. Икенчедән, Кызыл китаптың мәгълүматы буенча 96% телдәрдә бары тик 3% ер шарының халыгы һөйләшә. Димәк, нимә турында бу әйтә? Әлбиттә, күп кенә телдәрдә бары тик 3% кына кеше һөйләшә. Димәк, ул телдәр югаласак. Бұл тезисты тагылы ошындай статистика ныгыта. Ер шарында тулыгынча 6000 телдәргә якын тел бар, һәм шуның яртыһында 10,000 кеше генә һөйләшә. Димәк, һәм без икенче статистикага карайбыз. 1 минут калды. Адык. Мин үземдән сыгышымда нимә менән йомгакларым килә. Минең коллегам асыклайсак, һәм без нимә тәкъдим итәбез? Без бұл теманы бары тик укылсыларга карата асыкларга тырышабыз. Һәм минең коллегам тулыгынча мәгълүматты бирәсәк, һәм иң һуңгы итеп нимә әйткем килә? Ни өчен укылсыларга без бұл теманы багышлайбыз инде. Асылташ дебаттары үткәргән сакта без елдан-елга кызганычка каршы укылсылар арасында башкорт телен белү кимәле аска һәм насарая дип әйтергә тиешбез. Һәм безнең арала укылсылар үзенең телен онытуга кызганычка каршы предрасположены. Һәм без ошайтып исәпләйбез. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Әгәр дә һездә һорауларыгыз бар, мин уларны кабул итәргә әзермен. Dur рәхмәт, Ганислам. Һораулар? Һораулар булмаһа, без микрофонда яндырды. Һорау был һеҙҙең законопроект буйынса балалар ҡасан башҡа телдәрҙе өйрәнә башларға тейеш? Минең коллегам хәзер был һорауга яуап бирәсәк. Рәхмәт. Тағыла? Һораулар булмаһа, без артабан дауам итәбез. Ҙур рәхмәт, Ганислам. Хәзер һүҙҙе ҡаршы сығыусыларҙың беренсе спикерына бирәбеҙ. Һеҙ әҙерме?
Karşı sığıусулар, асосы каршы сыгуусулар. Ягъни Әҙербеҙ. Минең исемем Диана Вакилова һәм беҙ минең бергә уйнаусы ҡыҙыҡай менән мин беренсе сығыш яһайбыҙ тип һөйләштек инде. Тимәк, был мин беренсе тапҡыр уйнайым, шуға әҙерәк тулҡынланам. Был палата сит телдәрҙе өйрәнеү, туған телдәргә ҡарата һөйөү һәм иғтибар комитет тип иҫәпләй. Беҙ бының менән килешмәйбеҙ. Беренсенән, башҡа телдәрҙе өйрәнеү ул һинең слухҡа восприятиены яҡшырта һәм һин башҡа телдәрҙе өйрәнһәң, ул һинең өсөн һинең ҡабул итеүеңә яҡшыраҡ тәьҫир итә. Шулай уҡ һинең памятың улучшаться итә, сөнки күп телдәрҙе белгән кеше ул күп нимәне иҫләй ала. Шулай уҡ кешенең многозадачность күбәйә. Тимәк, күп телдәрҙе белгән кеше йәки бер нисә телде белгән кеше бер үк ваҡытта бер нисә эште башҡара ала. Әгәр ҙә инде бер телде белгән кеше ул бер генә эште башҡарһа. Шулай уҡ кешенең мировоззрениеһы, тормошҡа ҡарашы үҙгәрә. Сөнки һин башҡа телдәрҙе өйрәнгәндә башҡа милләт менән, башҡа кешеләр менән аралашаһың һәм уларҙың ҡараштарын үҙеңә ҡабул итәһең, ниндәйҙер яҡшы яҡтарын үҙеңә алаһың инде. Шулай уҡ һинең үҙеңдең беренсе телең, базовый телең башҡа телдәрҙе, сит телдәрҙе өйрәнеүҙән яҡшыра. Сөнки һин икенсе телде өйрәнгән саҡта, шул телде өйрәнгән ваҡытта ҡулланған ниндәйҙер ҡағиҙәләрҙе ҡарап, структураһын ҡарап, үҙеңдең телеңде лә шул яҡтан тағы ла яҡшыраҡ өйрәнергә мәжбүр булаһың. Шулай уҡ ундай кешеләр билингвисттар булып атала, бер нисә телде белгән кешеләр. Шулай уҡ ошо тема тураһында билдәле Рәсәй лингвисты Щербала яҙған булған. Тимәк, был теманың актуальлығын күрһәтә. Шулай уҡ беҙҙең хәҙерге заманда беҙ күрә алабыҙ компанияларда ике телде йәки башҡа тағын бер нисә телде белгән кешеләрҙе эшкә яҡшыраҡ алалар. Сөнки компанияла бер нисә телде белеп кешеләр менән эшләй алған кешеләр кәрәгерәк. Шулай уҡ башҡа телдәрҙе өйрәнеү кешеләргә, студенттарға, уҡыусыларға күберәк аҡса эшләргә лә ярҙам итә. Сөнки шулай уҡ ул переводчик булып та эшләй ала һәм ул уның өсөн файҙалы була. Шулай уҡ әйтергә кәрәк, мәҫәлән, башҡорт телен алған саҡта беҙҙең күп башҡорт теле тураһында йәки башҡорт халҡы тураһында яҙылған китаптар, улар башҡа телдә яҙылған. Мәҫәлән, төрки телендә һәм әгәр ҙә инде һин төрки телен белмәйһең икән, һин ул китаптарҙы уҡый алмайһың. Һиңә ул телде өйрәнеү, үҙеңдең милләтеңде, үҙеңдең телең тураһында ниндәйҙер яңылыҡтарҙы белер өсөн ярҙам итәсәк. Шуның өсөн телде өйрәнеү кәрәк, башҡа телде. Шулай уҡ башҡа милләт менән аралашҡан саҡта һин үҙеңдең милләтеңдә булған, үҙеңдең телеңдә булған минустарҙы күрәһең һәм уларҙың өҫтөндә эшләй башлайһың. Ниндәйҙер уларҙан алаһың үҙеңә тәжрибә һәм уны үҙеңдә ҡулланаһың. Тимәк, башҡа телдәрҙе өйрәнеүҙең плюстары бар. Рәхмәт. Миндә һорау бар, мөмкинме? Һеҙҙең уйлауығыҙса, ни өсөн телдәр юғала йылдан йылға ҡарай? Телдәрҙең юғалыуының иң төп һәм иң беренсе сәбәбе булып, халыҡтың үҙенең телендә һөйләшмәүе тора, тип уйлайым. Ә ни өсөн, тағы бер һорау мөмкинме? Ә ни өсөн халыҡ үҙенең телендә һөйләшмәй? Рәхмәт. Шулай уҡ ошо һорауға дауам итәм һәм икенсе сәбәбе булып тора ғаиләләрҙең үҙҙәренең балаларына шул телде өйрәтә алмауҙары. Сөнки улар үҙҙәре шул телдә һөйләшә алмайҙар. Ни өсөн юғала? Сөнки оло быуындардан балаларға тәрбиә кәмей һәм ғөмүмән оло кешеләр үҙҙәренең балалары тыуғас та балаларына шул телде өйрәтә алмайҙар.
Минең фекеремсә, шундай проблема булып тора. Рәхмәт. Рахмат. Тағы ла һораулар? Һораулар булмаһа, дәвам Тагын итәбез. бер һорау мөмкинме? Рәхим итегез. Микрофон. Әзилә, ҡаушама. Әзиз, юғалдың. Ул походу вылетела. Кил минең дә баш. Һорауды бир. Вакыт сыктылар, Байрас, икенче спикерга хут бирергә кирәктер. 2:30 секунд. Гафу итегез, минең бер һорауым бар иде. Минең интернетым насар эшләй, кайсак мин төшүп калам. Диана, мөмкинме? Ие, мөмкин. Әйтегез әле, мына һез әйтеп киттегез, телдәрде белгән кешеләр бик күп эшләрде бер вакытта эшләй ала дип әйттегез. Бул мәгълүмат кайдан алынды һәм ул нисектер тикшерелгәнме ул мәгълүмат? Был тезис дип әйтәйек, минең үҙемдән сыҡты, сөнки мин үҙем бер нисә телде беләм. Улар әлбиттә ҡәрҙәштәрҙәр, ләкин һүҙ ултырала түгел. Һәм мин үҙем дуҫтарым аралашҡан саҡта күрәмен, минең кеүек бер нисә телде белгән кешеләр күберәк актив булалар, күберәк ниндәйҙер эштәрҙе башҡаралар. Һәм беҙ ултырала дуҫтарыбыҙ менән аралашҡанда шундай фекергә килдек инде. Шуннан мин уны бында ла һеҙгә еткерҙем. Ҙур рәхмәт, ваҡыт тамам һәм беҙ артабан дауам итәбеҙ. Киләһе һүҙҙе асыусы хөкүмәттең икенсе спикерына тапшырабыҙ. Һеҙ әҙерме? Әлбиттә. Рәхим итегеҙ. Хәйерле көн, дуҫтар. Беҙ сит телдәрҙе өйрәнеү ул тыуған телгә ҡарата һөйөүҙе һәм иғтибарҙы кәметә тип иҫәпләйбеҙ. Иҫәһегеҙҙер, беләһегеҙҙер, 1812 йылға тиклем бөтә Рәсәй француз телендә һөйләшкән була. Һәм Наполеон беҙҙең яҡҡа кергәс, халыҡ аңлай башлай. Был дөрөҫ түгел, беҙ үҙебеҙҙең тыуған телебеҙҙә һөйләшергә тейешбеҙ тип һәм бер рәт шулай шағирҙар, яҙыусылар да быға килә. Хатта аҙаҡ француз телендә һөйләшкән кешеләргә штрафтар да бирә башлайҙар. Мәскәүҙә, Рәсәйҙә инде. 1914 йылға тиклем Рәсәйҙә бөтәһе лә немец теленә күсә башлай. Был кеше немец телендә һөйләшә икән, ул тимәк мәҙәни яҡтан үҫешкән тигәнде аңлата һәм беренсе донъя һуғышынан һуң кирәһенән беҙ немец теленән күсәбеҙ. Бөгөнгө көндә бөтәбеҙ ҙә инглиз телендә һөйләшәбеҙ. Бит инде инглиз теленә күсә башланылар. Иҫәһегеҙҙер, 90 йылда беренсенән башҡорттарға килгәндә беҙ күберәк урыҫтар менән аралаша башланыҡ бит инде. Һәм беҙҙең ҡыҙғанысҡа күрә сит телде өйрәнеү уларҙың мәҙәниәтен алыуҙа тигәнде аңлата. Бына бая әйттеләр бит инде. Был бит яҡшы тиҙәр. Ҡайҙан был яҡшы булһын? Уларҙың мәҙәниәтен, йолаларын, ғөрөф-ғәҙәттәрен алыу ғөмүмән яҡшы түгел. Уныма беҙҙең рухтар бөтә. Мына ни өсөн бөгөнгө көндә Америкала һаҡаллы бисәләр барлыҡҡа килде бит инде. Тимәк, беҙ шуны үҙебеҙгә алырға тейешбеҙ, что ли? Шулай уҡ дөрөҫ түгел, ғаиләләр барлыҡҡа килә башланы бит инде. Был уларҙың мәҙәниәте, уларҙың азатлығы. Был ғөмүмән башҡа һыймаҫлыҡ әйберҙәр. Һәм шуңа күрә беҙҙеңсә кешегә балалар 14-18 йәшкә тиклем ғөмүмән сит телде өйрәнмәҫкә тейеш. Ни өсөн? Сөнки беҙ белеүебеҙсә, тап бала формалашҡан ваҡытта ул бөтә әйберҙе лә үҙенә һеңдерә. Шуңа бергә тегеләрҙең мәҙәниәтен дә һеңдерә. Шуңа күрә мына 14-18 йәштә ул кеше уже шәхси яҡтан үҫешә, тулылана. Шуңа күрә унан һуң уже сит телдәрҙе өйрәнә башлаһа була, сөнки уларҙың мәҙәниәтен алмай. Уларға әлбиттә теге һүҙҙәрен һөйләшеү яҡтарын гына үҙенә ала инде, мәҙәниәтен ҡалдыра. Шуңа күрә беҙҙең һүҙебеҙ шул. Сит телдәрҙе өйрәнергә 18 йәш тулмайынса 14 йәш булмасы ғөмүмән кәрәкмәй. Тағы күреүебеҙсә, 17 йылда Башҡортостан, ғөмүмән Рәсәйҙә һәм Башҡортостанда шул уҡ рәттән кеше
туган телин, мына башкорттар туган телин өйрөнөр үчүн гариза язарга тийиш. Biz demokratik ilde yaşayız. Ni üçün kişi tuğan tilin öğrenir üçün gariza yazarga тийиш. Бұл гомумән башка кыймматлык әйбер. Бұл шул безнең рухты хүндере һәм иң урыс телле безнең өчен чит тел битендә һәм бүген күрәбез битендә мына кызганычка күргәндә кызганычка күрә күп шул егетләр һәм кызлар, башкорт кызлары урыс мәдәниятен ала. Ул нимәкә ул? Bir kasanda başkurtlar isi tartıp yürümegender. Döngü künde kurubitse yigitler gene tugil bik nasar. Hatta kızlar şuluktagi medeniyetlerden kabul ete başlana. Kızlar temeki tatı başka hımatlık ayber. Ol tilden geliyor. Şol kiyinu mına iň yaratmagan ayberim ul kiyinu ise hegizim mına iň birinci başkurt estradadan Elvengri kiyine başlana bitinde tege sit illerge kirişiptigi şoluk sit il yırsılары көбөйүп кетти. Һәм биздин халык несек кабыл итти? Әлбетте каршы келдик. Әйтесем кыйнатинек битинде. Ысынлап та бул шулай гына кабыл ителди һәм бүгүнкү көндө бул яхшы тиетер битинде. Әмма несек кенә булмаган бул башкорт халкына сит medeniyetinin tesiri hem buna biz yıraklaşırga тийишбиз. İslam dur rahmat vaqt tamam. Hem biz artaban devam etebez. Horovlar bolurmu İslamga? Ayıp horov var. İslam aytali. Hin bizden anlawыбызsa sizin tercümeniz ul sit tillerde 14 ya 18 yaşka tiklem öğrenmekке. Hem bul nesiga aytırga yaş ul her kim uydu haylay. Muna 14 yaşka tiklemme, әллә 17 yaşka tiklemme ul nesik bulurga тийиш? Kim haylay? Bunu biz әле başlap бердик. Хәзер şu психологтар менен иштейбиз да, шунан тугрылганса әйтәбез, баланың тулганса формалашып биткәнен. Булай 18 яшка тиклем. Әмма хәзер психологтар менен һөйләшкәндән һәм эшләгәндән һәм улар әйтә, 14 яшта уже бала формалашып өйрәнә, өлгерә тиһәләр, 14 яшьтән рөхсәт итәсәкбез. Rahmat. İslam selam. Inde bir horov бар tabi. İslam sizin uygulsa deyik, edek balаны şahıs köök alganda, balаны şahıs köök alganda tuğan tildi uğa kim birerge, üretirge тийиш. İň täwsiratda kimden kile uğa tuğan til? Äse tili, mına biz әйтәбез битинде әсе tili. Тимәк бул әсенән беренче килә. Атайдан да түгел, чөнки атайдың төп максаты ул гаиләне үстерү, карау. Мәсәлән, шуңа күрә безнең теге карайбыз да үзебезнең бөек шәхестәр безгә әйтәбез бит инде. Менә нигә уларның баллары башкорт телен белмәй дип. Әхмәт Зәки Вәлҗинең, чөнки уның катыны башкорт булмаган, әсә телен улар ишетмәгәннәр. Рәми Гариповтың катыны башкорт булмаган, үзе шундый зур шәхестәр булгалар да кызганска күрә балларының теле югалып бара. Шуңа күрә туган телде иң беренче әсә кешенән ишетә бала. Dur rahmat, vaqt tamam. Biz artaban devam etebez. Hem şulay etip biz kilehe hüzde asosy karşı sığışlardan ikinci spikerine tapşırabız. Nurzila, sen hazırmı? Ayağım hegat, men Nurzila, men нык кулкынланам. Evet. Әйткәндәй, сит телдәрде өйрәнү, туган телдәргә карата минең сол әлбиттә һөйү генә өйрәтә, чөнки мин үземдә һезгә тере мәсьәлә кебек килтергем килә, чөнки мин үзем Төркиядә укыйм, һәм Төркиягә барганда мин үзем башкорт һәм рус кына телен белә идем. Һәм монда баргач мин төрки телен өйрәнә башланым һәм мин өйрәнгән вакытта миңа башкорт телен тагы ныгырак аңлай башланым һәм мәсәлә кайһы бер кагыйдәләр ни өчен без улай тибез һәм шул вакыттарда мәсәлә башка төрек телен өйрәнеп мин башкорт телен тагы яхшырак аңлай башланым һәм дөньяга
карашым да асылды дип әйтә алам. Һәм безнең мәдәнияттә мәсәлән күп традициялар, нимәгә улар барлыкка килгән дә минең өчен күп үземдән һораударыма җавап бирде дип әйтә алам. Һәм әлбиттә безнең Төркиядә ул барыгызда ла танылган һәм Башкортстанда ла Зәки Вәлиди туган, уны мәсәлән Төркиядә бөтәһе лә белә һәм уның кызганыска каршы күп исследованиялары төрки телендә язылган һәм мәсәлән безгә башкортларга төрки телен белмәһәң, ул аерыла. Һез әйтәгез әлбиттә һөйләшкәндә төрекләр менән һез әйтә алаһыгыз башкорт теленең охшаган уга охшаган дип әйтә алаһыгыз, әмма академический теле ул нык охшамаган һәм һезгә төрки телен, башкорт телен үзегездән туган телегезне тагы ла ныгырак өйрәнгегез, белгегез килһә, ягъни башка телләрне өйрәнергә кирәк була дип әйтә алам. Һәм бында әйттеләр, башка телләрне 14-18 яшьтән өйрәнергә дип әйттеләр. Мин уның белән катылмыйм, чөнки ул вакытта тагы ла авыррак кешегә тел өйрәнергә була. Шул ук инглиз телен, мәсәлән, мин үзем инглиз телен өйрәндем һәм миңа авыррак бирелде. Минеңсә ул, белмәйм, әгәр гаиләлә ул тел булһа, әсәй-атаем белһә, миңа тагы ла еңелрәк булыр иде дип әйткем килә. Әлбиттә, ярай, һәм шунда гариза язып укуу ул демократия дип әйткем килә һәм гаиләлә әгәр дә телгә һөю өйрәтмәһәләр, мәктәптә ул безгә бирелмәячәк. Ҙур рәхмәт, Нурзилә, һорауҙар? Миндә бер һорау бар, мөмкинме? Әйҙә. Нурзилә, бына ошондай һорау миндә тыуҙы. Әгәр ҙә һинең һымаҡ бер нисә телде белгән кешеләр менән үҫешкән кешеләрҙе ҡалған үҙенең телен белмәгән, бер генә телдә аралашҡан кешеләр менән сағыштырһаң, кемдәрҙең һаны, нисек әйтергә, һинең уйлауыңса, әйе, бына рәхмәт. Әлбиттә, кем күберәк тел белә, уның перспективалары күп дип әйтәйем. Юҡ, мин үҙемдең һорауымды икенсерәк бирәм тигәйнем. Бына һинең уйлауыңса, күп телдәрҙе белгән кешеләр менән үҙенең телен онотоп барған бер телдә генә аралашҡан кешеләрҙең һанын сағыштырһаң, кемдәр күберәк була тип уйлайһың? Рәхмәт. Әлбиттә, минеңсә, донъяла хәҙер барыбер ҙа кешеләр күберәк тел өйрәнергә тырышалар, сөнки бер генә тел менән һин алыҫҡа бара алмайһың, шуны әйткем килә. Әлбиттә, бәлки һандары ҡайһы телгә ҡарата һеҙ әйткегеҙ килә. Башҡорт теленә әйткәндә, әлбиттә, донъяла кешеләр хәҙер телдәрен оноталар, әммә мәсәлән Төркиялә күп илдәрҙә, Европала, мәсәлән Америкала ла тип әйтәйем, башҡорттар, уларҙың бер үҙҙәренең ассоциация бар, улар бергә килеп йыйылалар, һабантуй үткәрәләр, улар телде юғалтмаҫҡа тырышалар һәм уның өсөн тырышалар. Ҙур рәхмәт. Миндә бер һорау бар. Аһа. Нурзилә, ғәфү ит, алдан. Ладно. Һорайым тигәйем, бына һин нисә йәштә Төркиягә киттең? 12. Төрк телен нисә йәштә өйрәнә башланың кеше булараҡ? Шулай әйтәйек, етди рәүештә нисә йәштә өйрәнә башланың? Мин 18 йәшендә. Уға тиклем һин башҡорт телен өйрәндеңме? Әйе, беҙ ғаиләлә башҡорт телендә һөйләшәбеҙ. Аңладым, ярай, рәхмәт. Аңлауымса, һин төрки телен өйрәнер алданан башҡорт телен һыу кеүек эскәнең. Шулай бит? Әйе. Шулай булды? Юҡ, әйе. Ярай. Шулай итеп әйтә алырмын. Юҡ, һыу кеүек тә эсмәнем инде, әммә ғаиләлә бит, мәҫәлән, башҡорт телендә һөйләшергә тырышабыҙ. Ну, прям шул иҫке башҡорт телдән һүҙҙәрен дә беҙ үҙебеҙ ҙә белмәйбеҙ тип әйтә алам, аңлата алдыммы белмәйем. Ваҡыт тамам. Рәхмәт. Ҙур рәхмәт һорауҙар өсөн. Һәм беҙ артабан дауам итәбеҙ. Киләһе һүҙҙе
Ябылсы хөкүмәттең беренче спикерына тапшырабыз. Һез әзерме? Һаумыһығыҙ, әйе, минең исемем Айзилә һәм үҙебеҙҙең үҙебеҙҙе ошайтып башлап ебәрергә теләйбеҙ. Беренсенән, һуңғы спикер әйтеүе буйынса, ул тәүҙә башҡорт телен өйрәнгән. Шулай бит? Шулай. Һәм Төркиәгә барғанда уға 18 йәш булған. Тимәк, ул башҡорт телен бала саҡтан өйрәнгән. Һәм Нурзиләнең әйтеүе буйынса, Төркиәгә барғанда ул башҡорт телен яңы яҡтан асҡан. Был нимәне әйтә? Ул башҡорт телен генә асманы, ул башҡорт теле уға төрөк телен дә асырға ярҙам иткән тип әйтә алабыҙ. Сөнки беҙҙең белеүебеҙсә, төрөк теле һәм башҡорт теле улар икеһе лә бик оҡшаш, бик тип күп һүҙҙәре барыр, оҡшаш һәм шуны әйтә алабыҙ. Һәм тағы ла әйтеп китәйем, Диана, спикер, шулай уҡ әйтеп китте, телде өйрәнеү ул тәрбиәнән башлана тине, балалар тураһында әйтте. Тимәк, уның да һүҙҙәре беҙҙең законопроектҡа тап килә, сөнки беҙҙең уйлауыбыҙса, ысынлап та балаларға әсә телен бала саҡтан бирергә кәрәк. Беҙ бит сит телдәрҙе өйрәнергә ярамай тип әйтмәйбеҙ, беҙ тик йәште генә сикләйбеҙ. Бына мәҫәлән, бала саҡта мотлаҡ рәүештә әсә телен һыу кеүек эсергә кәрәк, сөнки әгәр бала саҡта һин әсә телен белһәң икән, әсәйең менән атайың менән башҡорт телендә һөйләшһәң икән, тимәк, киләсәктә һинең үҙ телеңде өйрәнеүгә лә мотивация тип әйтәйек күберәк була һәм сит телдәрҙе өйрәнеүгә лә һиңә еңелерәк була. Сөнки биолингваль кешеләр тураһында шулай уҡ әйтеп киттеләр, әгәр һин бала саҡта әсә телен өйрәнәң икән, тимәк һин киләсәктә биолингваль кеше булаһың. Сөнки инглиз телен һин барыбер өйрәнәһең үҫкәс инде, ул хәҙер эштә лә кәрәк, барлыҡ ерҙә лә кәрәк. Һин Рәсәйҙә йәшәйһең, рус телен шулай уҡ өйрәнәһең. Бына мәҫәлән, мин шулай уҡ биолингваль ҡыҙ, сөнки күп телдәрҙе беләм, ә иң мөһиме, мин башҡорт телен, үҙемдең әсә телен беләм. Һәм тағы ла нимә тип әйтеп китергә кәрәк, психология яғынан телде өйрәнеү ул бала саҡтан башланһа, күпкә еңелерәк була һәм һин үҫкәс юғалтылған мөмкинлектәр менән йәшәмәйһең. Менән күп кешеләр бала саҡта әсә телен өйрәнмәй икән, йәки насар белә икән, үҫкәс улар уйлайҙар, бала саҡта ниңә мин башҡорт телен өйрәнмәнем тиҙәр икән. Нимәгә мин әсәйем, атайым менән башҡорт телендә һөйләшмәнем тиҙәр улар. Һәм ысынлап та, тимәк, ул кешеләр үҫкәс башҡорт теленә кире әйләнеп ҡайта. Сөнки уларҙың ҡандарында был бар. Башҡорт теленә һөйөү уларҙың гендары менән бергә бирелгән. Һәм әлбиттә, әгәр беҙ хәҙерҙән бала саҡтан үҙҙәребеҙҙең балаларыбыҙға башҡорт телен өйрәтәбеҙ икән, тимәк, улар киләсәктә мәҙәниәтте лә һаҡлап алып ҡалалар. Беҙҙең халыҡты ла һаҡлап алып ҡалалар. Ҡалған телдәрҙе, сит телдәрҙе улар мотлаҡ рәүештә өйрәнәсәктәр. Был инде беҙҙең глобаль илдә тип әйтәйек микән кәрәк, мөһим, әммә шул уҡ ваҡытта уның менән бергә үҙ телеңде оноторға ярамай. Үҙ телеңде һаҡлап алып ҡалып була тип әйтәбеҙ беҙ. Рәхмәт. Рәхмәт, Айзилә. Һорауҙар? Айзилә, һорауым шундай. Бына әйтәйек, бала саҡта кешене, баланың туған телде өйрәнеү мотивация әйтәйек, ҡайҙан килә? Туған телде өйрәнеү түгел, киреһенсә, сит телде өйрәнеү мотивация ҡайҙан килә, бәләкәй балала? Әлбиттә, бының хаҡта мин әйтеп киттем, бәлки мин асыҡламағанмындыр, әммә сит телде өйрәнеү ул әсә телен белгәндән килә. Сөнки әгәр һин бала саҡта әсә телен белһәң, минең уйлауымса, һин артабан сит телдәргә лә ниндәйҙер ҡыҙыҡһыныу уятаһың һәм өйҙә лә һин үҙ телеңдән башлаһаң, минең уйлауымса мотивация күберәк була. Әйтәйек, ошолайыраҡ һорауҙы икенселәйерәк бирергә теләгәйнем, тыңлап ҡара. Башҡорт, әйтәйек, 5 йәшлек бала, 5 йәшлек бала, һәм ул сит телде өйрәнә, инглиз телен.
Ни өсөн ул шул инглиз телен өйрәнә? Чөнки уны ата-әсәһе өйрәтеп Anladım. курстарга өйрәтәме? Я, ул үзе мына мин өйрәнгән килә дип өйрәнәме? Шул вакытта. Минең уйлавымча 5 яшьлек балалар мин инглиз телен өйрәнгән килә дигәндә аңламай һәм уның турында хатта уйланмай да дип уйлыйм. Чөнки бала сакта ул табигый, үз телеңдә өйрәнү табигый дип әйткем килә. Менә шулай. Рәхмәт. Азилә, һеҙ нисек уйлайһығыҙ мына нисә йәштән һәм ниндәй телдәрҙе ҡайһы йәштән өйрәнә башларға мөмкин? Мына аңланым, һеҙҙең хөкүмәтегеҙ бөтәһе лә ғаиләлә башҡорт теле булырға тейеш тип әйтә. Шулай ҙа нисә йәштән һәм ниндәй телдәрҙе өйрәнә башларға була? Бынан алданыраҡ әйтеп киттеләр бит инде, был һорау өҫтөндә психологтар эшләй һәм белгестәр эшләй һәм минең уйлауымса тап ошо тикшеренеүҙәр бөткәс был һорауға тулыһынса яуап бирә алабыҙ, әммә әлеге мәлдә беҙ нисек әйтергә, бер генә йәште әйтә алмайбыҙ. Мәҫәлән, 14 йәштән һеҙ сит телдәрҙе өйрәнә башлайһығыҙ дип әйтә алмайбыҙ, әммә минең уйлауымса был һорау өҫтөндә беҙ эшләйбеҙ. Рәхмәт. Рус теле лә ошо инглиз теленә керәме? Юҡ, әлбиттә, рус теле инглиз теленә кермәй. Рус теле ул сит телгә инә, әлбиттә. Һәм беҙ аңлайбыҙ, әлеге көндә, мәҫәлән, Рәсәйҙә алғанда, беҙ мына мәҫәлән бала мәктәпкә барғанда беҙ уға рус телен өйрәтә алмайбыҙ. Шуға бәлки беҙҙең йәштәр тип әйтәйек, мына нисә йәштә, бәлки ул 7 йәшкә лә төшөр, бәлки 10 йәшкә лә төшөр. Был инде киләсәктә был һорауҙы ҡарарға кәрәк. Рәхмәт. Ҙур рәхмәт. Ваҡытты ҡаршылар өсөн һәм беҙ артабан дауам итәбеҙ. Һүҙҙе ябыусы ҡаршы сығыусыларҙың беренсе спикерына тапшырабыҙ. Һеҙ әҙерме? Эйе. Һаумыһығыҙ, барығыҙға ла ябыусы ҡаршы сығыусы. Минең исемем Эльвира Муталова. Мин әлеге ваҡытта Төркиәлә йәшәйем һәм Бангладешта йәшәү тәжрибәм дә бар. Мин алдағы спикерға, хөкүмәт ағзаһына ошо һорауҙы бирҙем, сөнки нисә йәштән алып сит илдәрҙә өйрәнә башларға кәрәк һәм рус теле лә ул сит илгә инәме тип һораным, сөнки әйтергә теләйем инде, замана үҙгәрә бара. Замана тиҙ ныҡ үҙгәрә. Һеҙ үҙегеҙ ҙә һиҙәһегеҙ, 2020 йылда ниндәй үҙгәрештәр бар да бит инде. Һәм ошо осорҙа үҙ юлыңды табыу темаһы бик ныҡ киҫкен тора. Кешеләр үҙ-үҙен эҙләйҙәр һәм русса әйтәләр предназначениеһын эҙләйҙәр бит инде. Ошо темаға күскәндә беҙҙең поколение, беҙҙең кешеләр 90-нсы йылда тыуғандар, үҙҙәренең үҙ юлын 30 йәшендә табалар тип статистика бар. 22-20 йәшлектәр үҙ юл 2020 хәҙер әйтәм, 98 йылдан алып һуңыраҡ тыуғандар үҙ юлын 20-22 йәштә табалар һәм 2010 йылдан һуң тыуғандар үҙ юлын 12-13 йәштә табалар. Тимәк, үҙ-үҙеңде табыу өсөндә мәғлүмәт кәрәк. Был мәғлүмәтте һин ҡайҙан алырға тейешһең? Беҙ әлбиттә ҙур интернеттан алабыҙ. Интернетта мәғлүмәт беҙгә күбеһенсә рус теле аша килә. Әлбиттә, беҙ рус телен өйрәнәбеҙ, әммә шулай да инглиз телен белһәк, беҙгә күберәк мәғлүмәт булыр ине. Сөнки беҙгә бөтә трендтар, хәҙерге ваҡытта донъя трендтар менән йәшәй. Беҙгә трендтар, мәғлүмәт рус теле аша инә. Тәүҙә русса, һуңынан башҡорт теленә. Әгәр дә беҙ инглиз телен бәләкәй саҡтан өйрәнһәк, беҙ тураһынан-тура яңы мәғлүмәткә, яңы трендтарға беҙҙең мөмкинселектәребеҙ булыр ине тураһынан-тураға барыға. Шулай уҡ ике тел, ул билингвизм, ул Альцгеймер ауырыуын, кешеләр Альцгеймер ауырыуы менән әҙерәк ауырыйҙар. Шулай уҡ деменция, ҡартлыҡ деменцияһы ла ике һәм күберәк тел белгәндәргә һуңыраҡ килә. Был да ғалимдар тарафынан әйтелгән факт бит инде. Шулай уҡ мин әйтергә теләйем, мына Рәми Ғарипов һымаҡ, Ғәзиз Әлмөхәмәтов һымаҡ башҡорт халҡының күп шәхестәре, улар ҙур ҡалаларҙа уҡығандар. Мәскәү һымаҡ ҙур ҡалаларға рус телен белгәнгә күрә лә барып, улар кире ҡайтып, башҡорт халҡына шундай ҙур йырҙар, шиғырҙар, әҫәрҙәр ҡалдыра алғандар. Сөнки улар ике тел белеп, уларҙың мейеһе лә яҡшыраҡ эшләп, һәм улар үҙҙәренең аң-даирәһен күбәйтә алғандар. Шулай глобализация заманы хәҙер бара. Глобализацияла
Мына минең классташтарым югары уку йорттарын тамамлагандар һәм улар рус телен генә беләләр һәм башкорт телен. Шуңа күрә улар Себердә эшләргә мәҗбүрләр. Ә минең сит илдәге коллегаларым, уларның югары белемдәре юк, әмма улар Европала яшәп, бәләкәй илдәр менән улар башка телләрне күп беләләр. Минең бернисә коллегам 4-5 тел белә. Әмма уларның югары белеме юк, ә улар дөньяның бөтә илдәрендә эшләйләр һәм уларның зарплаталары 4-5 тапкырга күбрәк минең коллегаларым. Мин моның турында еш уйланам минең классташтарыма караганда. Мин был туралы еш кына уйланам һәм тел белүе буның өчен бик нык кәрәк икән һәм аңлайм. Беләһегезме, тагыла дөньяла бөтә дөньяла 85 примерно процент кеше инглиз телендә һөйләшә ала. Димәк, һин дөньяның кайһы төбәгенә барһаң да инглизчә һөйләшә алган кешене таба алаһың. Әмма ләкин белмәм, тәвәл проценты, где-то 10% гына дөньяла улар native speakers, то есть Англияда тугандар. Димәк, бөтә кеше ошо телде өйрәнеп, яңа мөмкинлекләр аса, үзенә уку буенча. Шулай хәзерге вакытта яңа тренд бит инде глобализация, бөтә нимә онлайн. Хәзерге вакытта Гарвард, Стэнфорд, MIT һәм университетлар үзләренең ишекләрен онлайн астылар. Аның инглиз телен белгән кешеләр өчен яңа мөмкинлекләр асыла. Без хәзер өйдә утырып, Баймак районы Ямаш авылында мин утырып, Гарвардта университетында укый алам. Шулай ук fake news дигәнде күп тагыла беләһегез бит инде fake newстар вакыт тамам. Әгәр дә без инглиз телен белһәк, кайһы яңалыктар fake, кайһылар fake түгел икәнен дә белә алабыз. Шуңа күп телләрне белү мөһим. Рәхмәт, Эльвира. Һораудар? Мөмкинме һорау? Күп телдәрне белү мөһим, әмма Рәми Гариповтар һеҙҙең әйтеүегеҙсә һәм күп беҙҙең билдәле шәхестәр, беҙҙең телде үҫтереүсе шәхестәр сит телдәрҙе нисә йәштән өйрәнгән тип уйлайһығыҙ? Улар сит телдәрҙе өйрәнеүгә ҡайһы мәлдә килгән тип уйлайһығыҙ? Моны әйтеп үткәнемсә, бәлки элекке замандарда сит телдәрҙе һуңыраҡ өйрәнә башлағандарҙыр. Мин дә моны үҙемде хәҙерге поколениеға түгел, элекке әйтәм. 30 йәш, мин телде 28 йәштә өйрәнә башланым. Миңә 29 йәш хәҙер. Һәм ошо ваҡытта ғына мин тел кәрәк икәнен аңланым. Әммә яңы быуын, улар телдең кәрәклеген һәм ошо трендтарҙы белер өсөн улар алданыраҡ өйрәнә башларға тейеш. Рәми Ғариповтар заманы элегерәк булған һәм улар мин дә Рәми Ғариповтар заманына күберәк ҡарайымдыр. Сөнки беҙ һуңыраҡ өйрәнә башланыҡ. Һәм мына яңы быуын ысынлап та алданыраҡ белеп, сөнки үҙ асылын, үҙ юлын улар иртәрәк таба башлайҙар. 12-13 йәштә улар аңлай башлайҙар, мин нимә менән шөғөлләнергә тейешмен, был донъяға ниндәй файҙа килтерә алам. Бының өсөн улар менән мәғлүмәтте алыр өсөн сит телдәр кәрәк. Шулай уҡ менән Исмәғил Тасимов та ул беренсе университет, Рәсәйдә беренсе университет ошо башҡорт асҡан, рус теле белгәнгә күрә. Тағын бер һорау мөмкинме? Шәфҡәт ағай, һинме әллә минме? Әгәр дә һорау мөмкин. Бәләкәй генә һорау. Эльвира, бер генә һорау биреп китәм. Менә һеҙҙең әйтеүегеҙ буйынса, тимәк, сит ил беҙгә 12-13 йәштә генә кәрәк буласаҡ, әйеме? Шул ваҡыттан беҙгә кәрәк, әйеме? Юҡ, мин 12-13 йәштә кешеләр үҙ асылын аңлай башлай тейем, үҙ юлын таба. Минең йәшемдәге быуын, улар 30 йәшендә һаман һорау бар, мин был донъяға ниндәй файҙа килтерә алам. Хәҙерге заман 12-13 йәштә, киләһе быуын, бәлки 5 йәштә үк. Мин яңыраҡ бер видео күрҙем. 3 йәшлек бала илай инде. Ҡартатайым үлмәһен, ҡартатайым үлһә, беҙ үҙебеҙ яңғыҙбыҙ ҡалабыҙ. Беҙ бит инде 3 йәштә улай итеп илап ултырманыҡ. Сөнки беҙҙең замана быуындары үҙгәрә һәм уларҙың башы нығыраҡ эшләй, мейеләре нығыраҡ эшләй һәм йәшәрә бара бөтә ошо аң кимәле, кешенең аң кимәле килеүе йәшәрә бара. Рәхмәт, һуңғы һорау. Һуңғы һорау, сәләм Эльвира. Минең һорау шулайыраҡ. Бына беҙҙең теманы яңынан уҡып сыҡҡандан һуң шундай һорау тыуҙы. Туған телгә ҡарата һөйөү нисек күрһәтелә, нисек проявляется в человеке любовь к родному языку? Вот что ты подразумеваешь под этими словами? Туған телгә һөйөү, ул нимәкә ул? Туған телгә һөйөү ул үҙ телеңдән оялмау. Хәҙерге актуаль һорауҙы күтәрәм, сөнки мына Башҡортостанға ҡайтһаң да, ҡайһы бер кешеләр, даже хатта Рәми Ғариписендәге беренсе гимназияға барғанда ла ҡайһы бер балалар оялалар бит инде үҙ телендә һөйләшергә. Мин шунда барып, лекциялар үткәреп, оялмаҫҡа тип әйтәм бит инде. Шуға күрә ғорурланыу үҙеңдең телеңдән һәм белеү, мына
акцент ул нимә билдәһе? Ул кыюлык билдәһе. Димәк, һин үз телеңде беләһең, әмма ләкин башка телдәрне белеп, шулар менән акцент белән һөйләшәң, ул димәк, һин үз телеңде лә беләһең, шуңа күрә һин кыю дигәнде аңлата. Димәк, үз телеңдән башка телдәрне белеү, ул үзеңнең комфорт зонаңдан сыгыу һәм кыюлык билдәһе. Шулай ук ул гаиләлә һөйләшеү, мин буның менән һис тә килешәм. Гаиләлә һөйләшеү, балаңдың беренче теле әсә итеп асылыу ул да һөю. Dur рәхмәт, вакыт тамам, тулыгынса. Һәм без артабан дәвам итәбез. Хәзер инде иң һуңгы спикерларның береһе, ул да иһә ябылсы хөкүмәт тарафынан Сәркәтип. Әдерме? Әлбиттә, әдер. Рәхим итәм. Һаумыһығыҙ йәмәғәт, һаумыһығыҙ достар, ҡәрҙәштәр. Ябыусы хөкүмәттең сәркәтибе булараҡ әйтеп китергән һүҙҙәрҙе йомғаҡлап, шундай һығымталарға килдек тип әйтәйем. Беренсенән минең ярҙамсы түгел, минең Айзилә әйтеп китеүенсә, глобализация ваҡытында йәш бәләкәй группалағы телдәр үҙҙәр бернисә йылдан юғалып китеүе мөмкин тип әйтте инде. Бына шуны асыҡлап киткем килә. Мәҫәлән, латын телен әйткәндә, әлеге ваҡытта латын Микрофоның һүнде. Шәфҡәт ағай тулыһынса завис. Вот булды. Миңә Шылтыраталар шикелле. бындамы мин? Мин бындамы? Бында. Всё. Шылтыраталар, кемдер миңә шылтырата. Шул бәләкәй телдәр юғалып китеүе мөмкин. Тел юғалһа, уның әйтәйек шундай мәдәни байлығы юғалып китеүе мөмкин. Әйтәйек, беҙҙең шундай матур йырҙар, легендалар, Урал батыр эпосы ла әгәр ҙә башҡорт телен өйрәнмәһәләр, юғалып китеүе мөмкин тигән һығымта миндә инде. Артабан киткәндә инде Айзилә әйтеп китеүенсә, бәләкәй балаға был бик ҙур стресс. Бәләкәй бала үҙенең теленән икенсе телде өйрәнһә, был уға бик ҙур стресс. Шуға төрлө әйтәйек мәҡәләләрҙән уҡып сыҡҡандан һуң шундай һығымта булды. Бәләкәй бала, әгәр ҙә ул билингваль булһа, уның теле һуңыраҡ асыла. Әгәр ҙә ул үҙенең туған телен өйрәнһә, бәләкәй саҡта уның теле иртәрәк асыла. Әгәр ҙә ул ике телде өйрәнергә маташһа, уның теле һуңыраҡ асыла. Шундай ҙа әйтәйек ваҡыттар бар инде. Артабан әйтеп киткәндә, бына йәмәғәт һеҙгә шундай һорау. Мөҡәддәс тигән һүҙҙең тәржемәһен кем белә? Мөҡәддәс. Башҡорт, матур башҡорт һүҙе әйме? Мөҡәддәс. Әлләмәйҙе тора. Был священный тигән һүҙҙе аңлата. Бына башҡорт теле беҙгә мөҡәддәс булырға тейеш. Эльвира, һинең һорауыңа яуап әйтеп китәм. Нисә йәштән балаға икенсе телдәрҙе өйрәнергә мөмкинселек, өйрәнергә була тигән һүҙгә. Минеңсә, әгәр дә башҡорт бала үҙенең эсендә шундай башҡорт телен өйрәнеүҙә һөйөү күсәре торһа, то есть стержень, если у человека будет внутри стержень, то после этого, вот когда он у него сформировался, то можно изучать другие языки. То есть вот күсәре булһа, шунан гына икенсе телде өйрәнергә була. Әгәр дә шул күсәр башҡорт теленә һөйөү күсәре булмаһа, уны төрлө әйтәйек яҡтарға һелтәргә мөмкин. Бер минут ҡалды. Тамам. Рәхмәт, Бәрәс. Әйтеп киткем килә. Артабан бына бик матур шиғыр бар. Мифтахиддин Ақбулланың. Башҡорттарым уҡыу кәрәк. Беҙ әйтмәйбеҙ бында икенсе телдәрҙе өйрәнеү кәрәкмәй. Юҡ, бында төп һорау инде башҡорт туған телде, әсә телен бәләкәй саҡтан өйрәнеү. Әгәр дә шул бәләкәй саҡта бала башҡорт үҙенең әсә телен өйрәнһә, беренсенән уның үҙенең көстәрендә уға шул әсә теле еңелерәк биреләсәк, һәм шуға күрә ул үҙенең уверен в себе будет. То есть ул үҙенең көсөн һиҙәсәк, ул үҙенең көсөн беләсәк. Бына күп кенә әйтәйек ваҡытта
бала өзінің әсеттерін білмәһә, оның шундай комплекс появляется, что ол не уверен в своих силах. Шуға күрә, мына шуңла әйтәйек, үз уңайда тотып, ошо законопроектты әйтәйек хәл иткәндә, ошо һүзләрне башта тотайык, ямагат. Зур рәхмәт, Шәфкать, һораулар. Әгәр дә һораулар миңа ярамай. Типка һораулар бир. Һораулар ярамай. Dur рәхмәт. Хәзер безнең бүгенге уенның һуңгы спикеры Америка Кушма Штаттарынан, Лос-Анджелес калаһынан бәйләнешкә сыгалар. Һеҙ әҙерме? Рәхмәт, әйе, мин әҙер. Рәхим итегеҙ. Һығымталар эшләйбеҙ был уйындың. Так, беҙ әйтеп китеүебеҙсә, сит телдәрҙе өйрәнеү. Хәҙер. Нимә өсөн сит телдәрҙе өйрәнер кәрәкме? Нимә өсөн ул яҡшы? Беҙ әйтмәйбеҙ, бала башҡорт теленән башларға тейеш түгел тип әйтмәйбеҙ. Минең уйлауымса, башҡорт теле менән, үҙ теле менән баланың теле асылырға тейеш тип уйлайым, тик минең уйлауымса, һеҙҙең әйткән возрастығыҙ 14-18 йәш менән килешерлек түгел тип уйлайым, сөнки ҡайһы бер исследованиелар күрһәтә, баланың развитиеһы бер 3 йәшкә тиклем генә, 3 йәштә бала сформирован. Мәҫәлән, шуға мин уйлайым, 3-4-5 йәшкә тикле үҙ телен өйрәнеп, аҙаҡ икенсе телдәрҙе өйрәнергә мөмкин. Сөнки мин үҙемдең миҫалымдан әйтә алам. Мин 4 йәшкә тикле башҡорт телен генә белдем, аҙаҡ тышта йөрөп, уйнап, рус телен өйрәндем. Шуға күрә, минең уйлауымса, ошо возраст дип әйтәйем, ошо йәш оптимальный икенсе телдәрҙе өйрәнә башлар өсөн. Так. Икенсе телдәрҙе белеү хәтер өсөн яҡшы, билингвизм ул ғөмүмән яҡшы. Эльвира әйтеп китеүенсә, Альцгеймер, деменция ауырыуҙарынан ҡотҡара. Беҙ хәҙерге көндә глобализация ваҡытында йәшәгәс, күп мәғлүмәт интернетта, иң мөһим мәғлүмәт, иң күп мәғлүмәт инглиз телендә, шуға күрә балалар инглиз телен белергә тейеш һәм ата-әсә инглиз телен ғөмүмән белергә тейеш, сөнки ата-әсәләр генә шул информацияны, балаға биргән информацияны ата-әсә генә фильтровать итә ала һәм ул информацияны ата-әсәләр фильтровать итергә тейеш. Ниндәй информация бала ала интернеттан. Беҙ хәҙерге заманда Гарвардта, Стэнфордта, MIT-ла уҡый алабыҙ, әллә ҡайҙа ауылда йәшәп тә. Шуға күрә инглиз телен хәҙерге ваҡытта бер 5 йәштән өйрәнә башлаһағыҙ, һеҙҙең балаларығыҙға бәлки еңелерәк буласаҡ был донъяла йәшәүе. Мин шулай тип уйлайым. Һәм шундай һығымталарға килдем. Рәхмәт. Зур рәхмәт, Мәрйәм, һәм ғөмүмән барлыҡ бөгөнгө уйында ҡатнашыусыларға. Бөгөн беҙҙең уйында Америка, Төркиә, Өфө, Мәскәү, Әбйәлил районынан бәйләнешкә сыҡтылар һәм барығыҙға зур рәхмәт килгәнегеҙ өсөн, ҡатнашҡанығыҙ өсөн. Беренсе тапҡыр уйнауға ҡарамаҫтан бик яҡшы ғына сығыштар булды. Артабанда шымарып, дебат уйындарының тәжрибәһен киләсәктә лә ҡулланырға яҙһын тигән өмөттә бөгөн хушлашабыҙ инде. Әйтергә кәрәк, бында беҙҙең бәләкәй кескәй дуҫтарыбыҙ да инә башланылар. Учалы, Мәсәғүт
Авылынан алар бизди карап утыралар, һездин менен хокланып утыралар дип уйлайм. Шуңа күрә эле барыгына дагы бир рәхмәт. Һөдүмтәләрде